Мемлекет басшысы Қазақстан мен ExxonMobil компаниясы арасында мұнай-газ саласында қалыптасқан экономикалық серіктестікті айрықша атап өтті. Қазақстан президенті бұл компанияның теңіз және қашаған мұнай-газ кен орындарын игеруге арналған жобаларға атсалысып отырғанын айтты. Даррен Вудс Нұрсұлтан Назарбаевты Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығының басталуымен және ақш президенті Дональд Трамппен өткен келіссөздердің табысты болуымен құттықтады. Приветствую нашу встречу. С Эксоном мы работаем давно. У нас с вами много работы в Казахстане. ExxonMobil присутствует в Тенгизском месторождении, Кашагане. Поэтому как раз я могу поинтересоваться мнением компании по тенденциям на мировых энергетических рынках. Құрметті президент Мырза, сізбен кездескеніме өте қуаныштымын. Осы сәтті пайдалана отырып, Қазақстанды Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығымен құттықтаймын. Сонымен қатар, сіздің сәтті өтіп жатқан сапарыңыз бен президент Трамппен болған кездесуіңіз табысты болсын деген тілегім бар.